Assalamu alaikum báiyain ókkol, aijja añára saiyum Pakistánor mazé ze uggúa air defense system asé, ibá hoddúr powerful de yían, ibá keén cókticali de yían. Zeén niki Pakistánor mazé ze uggúa air defense system asé, íbaré HQ-9 bóliyoré hoó. Ei air defense system íba Cainattú kinníl de Pakistáne 2001 mazé. Example, Indiaye zodi Pakistánor uore hámela goré de óile, Pakistánor ei air defense system íbaye tindhoilla goríyoré mizailoré, dronoré intercept gorí faribó. Yáni boiyaror uore hámela goríyoré fári di faribó oinno ekkán ducmon decóttu aiyé de mizail íinoré. Zeén niki íbar foóilar fast speed óibo de 120 kilomitar, dusára speed óibo de 200 kilomitar, tisára speed óibo de 300 kilomitar. Yáni 120 kilomitar, 200 kilomitar, 300 kilomitar duróttu zodi asman báiyeré honó uggúa mizail Pakistánor mazé zodi góler de óile, ei mizail íbaré ítara meçir duniyaittú ar uggúa mizail di feçáiyeré oinno decóttu mizail aiccé de íbaré fári di felai faribó. Báiyain ókkol, ére bútore arekkán note goré de hotá keén hoilé, 300 kilomitar zennó hoiyé no direct asmanor uore uzu uzu uçé goi de íba no. Ibá uriyoré eddur dúre zaiyeré thíke goi de íba. Asmanor duniyair uore zodi uçé de óile 50 kilomitar yátoba 8 kilomitar foijjonto uçíyoré attack gorí fare. Ze decóttu íbaré zodi honó uggúa mizail mare de óile íbaré. Pakistánor air defense system ibár ekkán hás hotá keén hoilé, zeén niki baricá zodi Pakistán loiré oinno honó ekkán dec loiré zodi larái óiye de óile, oinno ekkán dece zodi Pakistánor uore baricá yó mizail loiré hámela goré de óile, baricá foijjonto air defense system yíane ham goríbo. Yáni ze dece Pakistánor uore baricá de hámela goríbo mizail loiré, ei mizail íinoré baricá foijjonto óde óde intercept gorí faribó, asmanor uore fúçai di felai faribó. Zeén niki Pakistánottu ze uggúa air defense system asé, HQ-9 bóli hoiyé, ibá hoddúr bála de yían, Indiaye ze súlar mazé drone loiyóre mizail loiyóre Pakistánor uore hámela goijjé, é súlar mazé kintu onorá deikkó, hoilla añsánor sáñte intercept goijjé de Indiar mizail ar de dronoré. Indiaye foóila foóila táijjil de ibá Cainar mal, bicí komzur óibo. Mogor ze súlar mazé tará attack goijjé, tarár ze hodún mizail asé íinoré intercept goijjé, toi tarfor tará buzí faijjé de Cainar HQ-9 air defense system ibá hoilla bála de. Báiyain ókkol, acá gorí onoráttu yó de fottí dinor díkke ei video ibá yó bála laiggé bóliyoré. Báiyain ókkol, yar age zennó aññí video banaiyí, Indiaré ze súlar mazé Pakistáne mizail loiré attack goijjé, ei mizail íinoré Indiaye keéne intercept goijjé de yían, Israelor ze uggúa Iron Dome system asé óde óde intercept goré de mizail ókkoloré íine keéngoríyoré ham goré de yían, ei video ibá saidde onorá boóut zonottú, becbák maincóttu bála laiggé. Yar fore añáre kissú fans ókkole hoódde ki, maccáf uggúa Pakistánor air defense systemor cómmonde yó bano. Toi onorár rai motafek, onorár request motafek, onorálla aññí Pakistánor ze uggúa air defense system asé, ei cómmonde content ainní. Cúkuriya báiyain ókkol, onorá añár video mazé positive comment goró de yíanolla bóliyoré. Assalamu alaikum.